Алтай аймандағы қызылшазы алды, шебіргі тоғысы елді, кенет әні ұлық мүндіршап ешткен. Қысқалы тұс аразына ұлпу алдағы шоның үйшіктегі жерт аман қара еді сап шөрі біскен. Үріге кірген шұтық жылыр ұлық сағы сарасының орындағы үлгізер айланғанар. Анды пірдезін астыт паспыз, деп әзімдер салғанар. Аны қызылшазыдағы ал шөбі полызық сұрып, ал қоне министерствасындар айланған. Аның сығар ауларға аймақ едін жектердің 36 тонна яблок, 12 тонна капусты, 4 тонна морков, база 3 тонна секла шып ерганар. Сентябрь база октябрь айды орындағы шутық жыларға ең керек шертама өлілген. Еге көрілген синхостры 1 кезе яблок 6 тонн килограмм, пис капусты, база 1 кенек морков берілген. Тарина Тармазакованы сөбірізі дөк ол полызығына тузаланған. Оларның пис кезе, амды сағы сұрыс шоқ, қысқы тұсқа тұқтанып одырырға шарер. Баста ағызында морковты бірғыныр. Сентябрь айды. Аның соңның немі яблок бірғынып, и үйір немі слоймы капуста бірғынып. Капусту тұстим, анда меге тұғыныр, жиномы бірғынып, помидор немелар, кабачок немелар, бірғынып, салатар еді бізім. Амбран немі освободилась, и бді ам күместің немі, хоть күмес заготовки ет бәлім. Шершаян пәте өрек еткенін алдағы шон оңына бенжі. Күскуді кізілер постың үйшігінді қалған оқтек те шертаман шығы тартқанар. Постер балгыс номер кемеск. Мен пір күнеке шағы, наверное, помидор остатықтарын теріс хым. Огурцы, ну, шоғыл, считай, бірден ванты шоғыл. Капуста амылы, кшиш-кшиш кашанар пулшелар. Кемес морков тер балгым, пір хапха шағы, наверное. Ну, даже не пір хап, а не мы, шарым хап. Свекла кемеск, усхым, чеснок. Ну, ол тоже брай кемеск, и то брай кшичктар. Қызылшазы алдағы шұтық жылар орындағы ұстық бастыға болызғы иткен үшін ұлыға алғыстарын шетішелер. Шертама пісің сөбірі қысқы тозы шұты бары бұзырға шедір. Түрше шет ижі Тарина Тармазакова.